Kuya D. Yo, Ali. Hi, Ali. Big boss. Boss. Anong, tingnan na ako walang gana. Matulog na lang, uy. Kahit na lang, ano ko, Nathan. Masakit yung dede ko. Dapat pag-gising ko may luxury car na, ha? I mean, kiss me. Isang kiss me na ka dito. Dapat pag-gising ko. Pag hindi talaga, Choki. Galit ako buong, ano, wala na si Choki, bahala ka. Kuya D, ikaw na lang, Kuya D. Kuya D. Kuya D, Kuya D, Kuya D. Ali. Okay. Narinig. Wala akong gala. Yeah, Kuya D, go, Kuya D. Kuya D, kiss me, Kuya D. I want kiss me, Kuya D. No, Kuya D, nasan? Kuya D, you will make me happy if wala. Gusto ko ano, yung gusto ko kiss. Yung parang nagpapalambing nga eh. Gusto kiss. Kiss yung kiss me. Tipot, ikaw na lang. Tipot. Kiss me lang, kiss me bala. Kahit. Tipot. Itong kiss me lang.